David Rosales, soy un estudiante de primer año. Hoy voy a hablar sobre la circulación en animales. El sistema circulatorio. El sistema circulatorio tiene como función llevar los elementos así, del sistema digestivo a toda la función del cuerpo. Ahora pasamos a sangre o plasma. La sangre es un tejido líquido que se transporta por los vasos sanguíneos. Esta tiene muchos componentes y es muy vital para algunas circulaciones del cuerpo. Ahora, elementos figurados de la sangre. La sangre tiene muchos elementos denominados plaquetas o helícitos. Estas se convierten en granulares y llegan a ser neutrófilos, basófilos y enzófilos. Ahora pasamos a vasos sanguíneos. Hay tres tipos de vasos sanguíneos: venas, arterias y capilares. Las venas es la que mayormente se encarga de llevar la sangre por todo el organismo, y mayormente las arterias es la que lleva sangre oxigenada fuera del tejido. Ahora pasamos con el corazón. La parte derecha del corazón es la que se conforma de bombear sangre para el sistema pulmonar, y la otra, el sistema izquierdo, se pasa a el sistema nervioso. Ahora pasamos a circulación mayor y menor. La circulación mayor es la que hace el recorrido de lo que habíamos hablado en el corazón, de la parte izquierda, de la que se encarga de llevar todo eso a todos los nutrientes. Y la parte menor es la que se encarga de llevar la sangre del corazón al pulmón. Muchas gracias por ver.